Este es el verdadero sabor del kimchi coreano. Un buen kimchi comienza con ingredientes frescos, sin errores. La concentración de sal y el tiempo deciden el sabor, no hay prisa. La pasta de arroz glutinoso es el secreto del sabor profundo, suavemente. Pimentón, salsa de pescado, ajo, lentamente para un sabor armonioso. Está bien fermentado. Este es el sabor. Kimchi para un invierno abundante. Apilémoslo cuidadosamente. Kimchi hecho con mi esmero. Espero que lo disfruten. Gracias por ver el video. Suscribirse y darle me gusta ayuda a apoyar la creación de más videos.